Lena Louarn, emsaverez, bet e-touez ar re 'neus savet Diwan, bet e penn skol an Emsav ivez 'pad pell amzer, bet dilennet er rannvro e karg eus ar brezhoneg, ur vuhez gouestlet d'ar brezhoneg penn-da-benn. Pe a soñj dit eus war pa welez ar vuhez-se? Ba ur vuhez leun a vuhez, leun a startijenn peogwir ret eo kaout, hag ul labour krouiñ ivez. Ha se zo a-bouez-kenañ, me soñj, peogwir ar brezhoneg n'eus ezhomm 'benn ar fin e vefe krouet a bep seurt traoù evit mont war-raok hag en em ledanaat un tamm e pep lec'h war bep tachenn. Ar vuhez-se gouestlet d'ar brezhoneg 'neus komañset bred war peger pa voes eizh vloaz dija. Ya. Tu komañset da, da zivenn ar yezh. Ya, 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 ya. Peogwir mont a raemp gant va zud e kamp etrekeltiek ar vrezhonegerien, a oa d'ar c'houlz-se ur c'hamp a oa bet krouet e 1948, hag bihanik ez aemp gant va zud neuze, evel familhoù all, evit kejañ ouzh tud penn ar fin ha kaout penaos an tu da gomz brezhoneg etre bugale. Peogwir e oamp strewet un tamm e pep lec'h e Breizh pe zoken e Bro-C'hall. Ha diwar-se, ar vugale veze desket dezho, adalek ar c'hwec'h vloaz, lenn ha skrivañ e brezhoneg. Ha se 'neus plijet kenañ din. Ha setu ma 'm eus divizet da eizh vloaz deskiñ ha kelenn brezhoneg da ma mezeien vihan. Ha d'ar mare-se e vez chom e Pariz ouzhpenn. Ya, e Bro-Pariz, ya, e Keranna oa ul lec'h a oa bet penaos dindan perc'henniezh ur beleg hag en doa neuze digoret al lec'h-se da Vretoned hag a oa bet divroet hag a laboure e Pariz. Ha setu ma oa bet rannet ar penaos ar c'hastell hag ar savadurioù a oa aze etre tout ar familhoù, da lâret eo bihan-tre oa evit pep familh, met ur blijadur oa en em adkavout holl Bretoned asambles. Ha setu ba Kaervez zo bet ivez evidon ul lec'h burzhudus, el lec'h ma oa tu lenn, skrivañ, istor, geografiezh e brezhoneg. Ha adalek ar mare-se 'm eus santet an ezhomm da reiñ ar pezh a veze roet din 'benn ar fin. Ha just war sevel a ran ar goulenn en-dro, pa sellez deus da, da Ya. vuhez tout pezh 'teus graet, dibaoe-se fer vloaz, eizh vloaz vi, vi ar brezhoneg, ha lak e vo ar gaoz war se tamm-ha-tamm, met Ya. memes tra, pa sellez deus da vuhez aze, pe, peseurt soñj a deu dit? Graet 'm eus ma labour, graet 'm eus ma lod, 'm eus ket graet toar, fit em eus traoù, Ah, ya. dipitet on. Nann, nann, n'on ket, n'on ket dipitet, nann, tamm ebet. Met gure em bije karet ober kalz muioc'h c'hoazh. Met bon, ur vuhez a zo, bugale a oa ganin ivez, bon, deuet int bras evel-just, peogwir on mamm-gozh bremañ. Met gwir eo em bije karet sevel traoù all ouzhpenn. Met an hent am boa dibabet 'benn ar fin a oa da gentañ ar c'helenn e gwirionez. Hag pa 'm eus gwelet al labour a oa e-kichen em eus lâret ret e vo din mont pelloc'h ha marteze bezañ en ul lec'h strategiel el lec'h ma vez tu da grouiñ penaos binvioù all evit kas ur yezh war-raok. Ha setu penaos on bet neuze war-lerc'h bezañ digoret skol Diwan Roazhon e 78. Ar bloaz war-lerc'h em eus bet va merc'h. Setu aze e oan chomet azañ hag eo bet kinniget din neuze derc'hel skol an Emsav, burev skol an Emsav. Ha Kuzul sevenadurel Breizh a oa bet krouet ivez gant da vare Valéry Giscard d'Estaing ha diwar-se e oa bet goulennet gant Per Denez hag-eñ e oan a-du da labourat hanter-amzer e Kuzul sevenadurel Breizh. Ha bon, krouet e oa bet bremañ ivez da vare darvoudoù Plogon. Ha setu 'm eus en em adkavet e gwirionez gant tri labour disheñvel, met a glote mat gant va implij-amzer. Deus al lun d'ar sadorn noz peurliesañ, met entanus-tre e oa peogwir d'ar mare-se e oa ul lusk kreñv-tre peogwir e oa bloavezhioù stivell 'vel ma vezent anvet hag bloavezhioù dek-ha-tri-ugent pevar-ugent e oa entan er yaouankiz hag an holl o doa c'hoant ober un dra bennak. Setu oa tu da gavout tud a-youl vat, stourmerien e gwirionez ar yezh, da zont da genlabourat ganeoc'h. Hag hanter labour stourmer oa 'benn ar fin, stourmerez, hag hanter labour gopret Hag e Kuzul Sevenadurel Breizh e oa bet savet bodadoù labour evit gellet mont war-raok da skouer evit ar radio, evit ar c'helenn, evit an embann, evit ar stourmoù diavez, evit ma vefe brezhoneg ofisiel, da lavaret eo sevel manifestadegoù ivez, hag penaos labourioù ivez diabarzh sevenadurel gant penaos ar pezh a oa sonerezh, dañs, c'hoariva ha tout. Da lâret eo 'benn ar fin e c'hellen bezañ gant teuliadoù disheñvel a-grenn, met pep tra oa da ziorren ha se a blije din e gwirionez. Teus ket bet ar santimant gwech bet da vout ur doare seurez ar brezhoneg en ur mod kement a, kement a amzer, a nerzh hag a startijenn teus gouestlet, teus roet d'ar brezhoneg. Ober tout se en ur sevel bugale, en ur labourat, enfin, n'eo ket nitra. Ya, non, non, n'em eus morse bet ar santimant da vezañ seurez, met gwir eo e kaven, bon, e oa kalz a labour, met e, e, bep mintin e lâren kement a draoù zo d'ober n'heller ket lezel da vont, quoi. Hag e, e oa poent en ober. Ar maread gwellañ e oa evit penaos diazezañ stourmoù zo. Evel-se eo deuet a-benn da'm soñj tud hag a oa deuet 'barzh Kuzul Sevenadurel Breizh pe 'barzh Skol an Emsav da grouiñ kevredigezhioù e-kichen ar radioù a zo bet kroget e diabarzh KSB, Kuzul Sevenadurel Breizh. N'eo ket an hini nevez bremañ, hein. Ha d'ar mare-se e oa KSB penaos lec'h ar stourmoù e gwirionez. Puis an holl dud a oa a-youl vat, ne oa den gopret war-bouez ar post a oa an hanter-bost am boa ganin er burev. Hag aze e veze kejet gant tud a bep seurt, peogwir hor boa d'ar mare-se kendalc'h war leur, ne oa ket ken leur c'hoazh. Bez' e oa evel-just strollad ar Vro Bagan hag a zo penaos unan eus strolladoù c'hoariva anvet ar muiañ d'ar c'houlz-se. Hag ur bern strolladoù bihan zo deuet war-lerc'h. Ar radio zo bet ar memes tra. Evit ar skol e oa bet krouet neuze Diwan hag a oa a-benn ar fin ar stlejerez, met deuet eo war-lerc'h an hentad divyezhek publik, war-lerc'h eo deuet an hentad divyezhek prevez, ha tout ar re-se o doa ezhomm en em adkavout en ul lec'h hag e oa ret deomp lakaat buhez evit sachañ ha disachañ. Hag a-benn ar fin ez eus bet ivez savet al levr gwenn, hag an dra-se diwar n'ouzon ket pet sulvezh labour oa bet graet gant holl pennoù ar c'hevredigezhioù breizhek. Ha diwar al levr gwenn ez eus bet savet frammoù nevez hag unan a-bouez evidon hag a zo bet en Ofis ar brezhoneg hag a zo deuet da vezañ e 2010 Ofis publik ar brezhoneg, da lâret eo ur framm publik evit hor yezh. Setu sevel sikour evit an dañs war lasoù deskiñ ar yezh, Kuzul sevenadurel Breizh, levrioù gwenn, Ofis ar brezhoneg. Tout se, perak, perak e lavarez e oa d'ar poent-se, ar bloavezhioù dek ha 60, 80 matrahe, ar maread gwellañ evit sevel ar binvioù-se? Peogwir war-lerc'h 68 e oa ur seurt avel nevez o tont, un nerzh ha na oa ket er bloavezhioù 50 a oa war-lerc'h ar brezel. Pep tra a oa da adsevel, neuze an traoù a oa gorrek, an dud ne ouient ket re vat penaos en em lakaat, en daoust ma oa atav stourmerien ar yezh, ne oa kudenn ebet war an dra-se, met labourat a raent kalz muioc'h er goudor Bernard Fin. Eüruzamant e oa bet eus KRV da skouer evit kenderc'hel d'ober ul liamm gant ar brezhoneg, skol ober hag oa skol benn ar fin dre lizher, peogwir war-bouez lezenn Dexon 1951 ne veze ket kavet kalz tra evit ar brezhoneg. Hag goude 68, tout ar yaouankiz a oa etre 18 ha 5 bloaz warn-ugent en deus bet c'hoant cheñch penn d'ar vazh, da lâret eo krouiñ ur bed nevez. Hag aze hon eus soñjet plas ar brezhoneg a zo aze ivez. Hag p'hon eus komzet d'ar re gozh hag a oa 50 vloaz, evidomp e oant kozh, hon eus lâret dezhe nann, c'hoant hon eus labourat evit ar brezhoneg, met evidomp ar brezhoneg eo yezh ar bobl. N'eo ket nemetken evit tud hag a zivizo evit ar re all. Da lâret eo e rankomp mont davet ar bobl, davet ar stourmoù, ar Joint Français, Plogon, ha tout ar stourmoù a oa e-keñver ar beizanted, ar peskerezh ha tout. Hag an dra-se en deus kaset deomp un nerzh kreñvoc'h c'hoazh. Da vare Plogon, da skouer, hon oa krouet penaos pegsunioù brezhonek, t-shirtoù a oa skrivet brezhoneg warne, penaos gitonioù, ha tout evit manifestiñ e brezhoneg ha blejal e brezhoneg. Hag al lus-se a zo bet benn ar fin yael-kenañ evit disachañ re yaouank all o tont davet ar brezhoneg pe da zeskiñ brezhoneg. Hag ar pal kentañ oa evit an hini a zeue da zeskiñ ar yezh diouzh an noz, peogwir kentelioù noz a oa traken, pe dre skol-ober, pe e KEAV, e oa penaos goude ur bloavezh nemetken e oa ret dezho ivez kelenn. Ha ne ouient ket kalz tra, met mont a raent el leurioù ha hop, dezho da gelenn ivez. Hag an dra-se oa ur gwir chadenn 'benn ar fin, hag en deus krouet er bloavezhioù war-lerc'h Stumdi, Roudour, Mervent, Skol an Emsav ha Kelenn al lec'h ma veze neuze stummet skolaerien Diwan. Klevout a ran, santout a ran gant da vouezh, ba da vouezh, tout ar birvilh, ar bourbouilh a voe d'ar poent-se, d'ar mare-se. Peseurt disoc'h just war hiziv e 2022? Ma, an disoc'h a zo hon eus e gwirionez frammoù staliet mat. Kement e-keñver ar c'helenn, daoust ma vez ret stourm, hein, tri hentad a zo, tost da 20 000 bugel, gwelloc'h 'vije bet 30 bremañ, da lâret eo aze gant ar c'hendivizad nevez a vo gant ar Stad e vo ret stourm bemdez evit gwellaat ar c'hendivizad-se, peogwir mankoù a zo, hein, e gwirionez, met aze ne oant ket mui e rannvro Breizh. An hentad neuze dre soubidigezh Diwan, an hentad divyezhek publik, an hentad prevez divyezhek ivez, met gwellaennoù a zo memestra. Evidon ne z'eomp ket fonnus a-walc'h ha don a-walc'h marteze, met ar pezh a zo a zo. Ha se a zo a-bouez. E-keñver penaos ar c'hleweled ivez peogwir emaomp amañ e ti Brezhoweb, eh ben an dra-se na vefe ket bet sur-walc'h ma ne vefe ket bet ar stourmoù a zo bet er bloavezhioù 70, ar manifestadegoù diehan. Morse n'eo bet chomet azar ar gevredigezh evit adunvanidigezh Breizh ivez e Liger-Atlantel. Hag kavet 'vez stourmerien kement e Naoned, Sant-Ervlan pe lec'h all el Liger-Atlantel hag e rannvro Breizh e gwirionez. Ha tout an dra-se zo liammet 'benn ar fin. Ar c'hoariva a zo aet war-raok ivez hag bremañ hon eus ur penaos ur gengevredigezh evit sikour ha tout ar strolladoù c'hoariva penaos a-youl vat. Tout an dra-se a zo o tont deus ar pezh a zo bet graet a-benn ar fin en ugentvet kantved. Hag evit ar c'hantved-mañ, an unvet warn-ugent, e soñjan e vo ret kousto pe gousto kavout gwad nevez. Da lâret eo ar yaouankiz hon eus bremañ n'o deus ket marteze komprenet a-walc'h ne oa ket echu ar stourm. N'eo ket peogwir... Ar re zo bet ba Diwan, pe ba Roudour, pe ba Stumdi zoken. Ya, ya. Da lâret eo, evito, e vez deus an se, an traoù-se, e vez deus ba, penaos kreizennoù stummañ dispar, c'hwec'h miz, nav miz, kentelioù noz un tamm pep lec'h, strolladoù c'hoariva, penaos un tele war ar web, brezhoneg e France Tri hag all hag all hag all. Met tout an dra-se a zo war ur vevenn quoi. Da lâret eo trawalc'h 'vije d'un darvoud n'ouzon ket c'hoarvezout an dilennadegoù o vont war an tu fall evit ma vefe kollet an tri c'hard deus al labour a zo bet graet. Da lâret eo ret eo bezañ war evezh. Ret eo gouzout eo ret kenderc'hel gant ar stourm-se peogwir daoust m'hon eus tremenet memestra ur bazenn hag unan uhel a-walc'h, eo ret kenderc'hel da grouiñ a-benn ar fin brezhonegerien nevez. N'omp ket niverus a-walc'h evit penaos talañ ouzh al lanv a zo o tont, lanv ar galleg evel-just, met lanv ar saozneg, hag ar brezhoneg a rank dont da vezañ ur yezh e gwirionez ofisiel. Met peseurt sell 'teus te just war war ar re yaouank hiziv an deiz? Gwell a reer mat e lakaomp er bloavezhioù 50, 60 e oa c'hoazh deus brezhonegerien a-vihanik giz ma, giz ma velar, bez' e oa deus outo. Gouze, 'vel ma 'teus kontet brav touchantek, er bloavezhioù 70, 80, bloavezhioù stourm, stourmoù war tachennoù a bep seurt, sokial, nukleel, ba Plogon, le joint français, manifestadegoù, hag ouzhpenn-se an tu kleiz o tont e penn ar vro, benn ar fin, e 81. Met hiziv er bloavezhioù 2000 ha 2020 ouzhpenn, peseurt sell 'teus-te war ar re yaouank-se o welet splann e yon ne yont ket mui da votiñ pe nebeut deus outo, dre wir. N'int ket mui ken dedennet gant an traoù boutin, pe pas en doare ma oa graet en a-raok. Bez' eus deus ar rouedajoù sokial ivez lec'h ma baseont forzhik amzer. Peseurt sell 'teus-te warno? Ma da'm soñj, bevet o deus ar yezh en un doare disheñvel. Da lâret eo, bevet o deus ar yezh en un doare pemdeziek, er skol pe er gêr, met an aliesañ er skol. Ha marteze n'hon eus ket bet a-walc'h a, a amzer pe a youl, n'ouzon ket, pe, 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 pe a, a wenneien zoken, evit krouiñ un endro brezhoneger dezhe ledanoc'h. Bon, mediaoù a zo, met ret eo mont e-barzh. Ret eo dibab penaos kazetennoù a zo, met ret eo lenn anezho, prenañ anezho, kavout anezho. Radiooù a zo, met kement a radiooù all a zo e saozneg pe e galleg. Da lâret eo, benn ar fin, e vije bet ret deomp bezañ gouest da reiñ muioc'h kreizennoù dudi evit ar vugale d'ar merc'her, n'eus ket e pep lec'h. Bez zo ivez bodadoù-lenn, bez zo leun a draoù, met intrudu. Bez zo, met ne implijont ket, e lavarez. Met blam da bezañ, petra a vank hervez da soñj, war da veno? Ur soñj eo ne ouzont ket marteze pe ne soñjont ket emañ ar brezhoneg e dañjer e gwirionez. Da lâret eo an nebeut hon eus degaset dezho, a oa ar muiañ ma c'hellem marteze d'ar mare-se. Krouiñ ar skolioù a zo bet ur glaoustre dreistordinal, gant youl tud hag a laboure noz-deiz, puis ren war-dro ar skolioù, kavout arc'hant, ar menaj, enfin tout a veze graet quoi. Hag ne c'hellont ket ijinañ hiziv an deiz, marteze ar pezh a zo bet graet a-raok peogwir n'eo ket bet displeget a-walc'h ivez. Da'm soñj mont a evito eo naturel hag se zo un dra vat ivez, evel-just e vefe naturel dezho deskiñ e brezhoneg, bezañ kelennet e brezhoneg. Met an endro a zo ken ken penaos bras e-keñver moustrañ a ra ar galleg war ar yezh hag aesoc'h eo dezho a-wechoù kaozeal galleg etreo. Pa 'z int holl brezhonegerien. Tout an dra-se zo marteze peogwir n'int ket emskiantek a-walc'h. Lod a zo. Hein, lod a zo, n'eus ket tu da lâr, met marteze eo 10%. Petra eo un diouer a goustiañs 'benn ar fin? Marteze. Met n'eo ket n'eo ket dre o volontez nemetken quoi. Marteze n'hon eus ket gouezet displegañ an traoù pe degas dezho an traoù en un doare n'ouzon ket speredek a-walc'h lârfen n'ouzon ket c'hoazh. Met aze ur mank a zo hag a c'hellfemp reizhañ c'hoazh hein, peogwir ar stourmoù a gendalc'h hag e welin marteze pa welomp ar re yaouank hag o deus bet c'hoant da skouer e lise Diwan tremen ar vachelouriezh penn-da-benn e brezhoneg hag o deus dalc'het penn d'an ensellerien, d'ar rektordi, d'ar minister an deskadurezh o lârout kousto pe gousto, tremen a rimp e brezhoneg. Ba, kalonek int bet, ur skouer eo bet. Met evito e oa koulskoude un dibab kalet, me 'm eus gwelet anezho o kaozeal etre, quoi. O lâret aze marteze e c'hoariomp hon dazont. Hag unan en deus ret, me hon dazont eo hor yezh. Setu lod o doa komprenet 'benn ar fin n'eo ket peogwir e o dije tremenet ar vachelouriezh e brezhoneg ne teufent ket a-benn en diavez. Er c'hontrol, an dra-se a roe dezho un nerzh marteze evit mont pelloc'h diwezhatoc'h. Lod ivez a soñjan a zistroio. Met ret eo dezho gwelet traoù all a-raok. Hag an dra-se 'vez klevet, ar vugale zo kelennet e brezhoneg o deus kalz muioc'h a c'hoant eget ar re all mont da veajiñ er bed a-bezh. Da lâret eo bet diskouezet dezho a-benn ar fin ur yezh a zo 'benn ar fin ur pont evit mont davet ar re all, ul liamm gant ar re all, hag diwar-se marteze o tistreiñ deus o zroiad ha tout e vo o devo c'hoant dont en-dro da chom e Breizh, da zibab ar yezh ha da zibab marteze ober gant ar yezh en o familh, ar pezh a vefe ur gounid da vat quoi. Lakaet eus ar gaoz war Diwan, pa welez Diwan o pilpazañ en ur mod, ba oe meur a vloaz peogwir maikemi vont war gresk pe war greskik goustadik goustadik ken-ken, ma trahe gant tadoù ha mammoù o deus cheñchet ivez. Lakaet e vez ar vugale ma traent nebeutoc'h evit ar yezh ba Diwan, hag an tadoù hag ar mammoù zo klask ur pedagogiezh all pe skolioù bihanoc'h pe skolioù disheñvel ivez. Petra eo da soñj dit-te emañ pell deus spered Diwan er bloavezhioù 80 da skouer? Da, ne lavarfen ket an dra e peogwir er bloavezhioù 80 hon eus bet ar memes penaos tud hag a zeue aze peogwir e oa ur skol disheñvel. Hag e-touez pep Gant ar brezhoneg e-kreiz an traoù. Ya, ya, met bremañ ma ma peus c'hoant an tadoù ha mammoù a zo ganet er bloavezhioù 90. Da lâret eo e oa krouet da vat an traoù hag int o deus bevet en un doare gant en ul lusk a zougenne 'benn ar fin, n'eo ket int a zouge al lusk hag a gase war-raok. Setu marteze Evel konsomatourien en ur mod? Penaos? Evel konsomatourien en ur mod. Un tamm, evit lod. Evit lod. Peogwir e pep skol Diwan e ret kavout tud memestra evit ober un dra bennak evit ar skol. E fardañ krampouezh. Setu, na vefe nemet derc'hel ar bar ha fardañ krampouezh hag ivez kempenn ar skol, livañ ar privezioù pe n'ouzon ket petra. An dra-se a vez goulennet atav. Met gwir eo eo atav ken start kavout ul lec'h. Pa welan penaos un nebeud kerent o klask e Liger-Atlantel sevel ur skol abaoe pemp bloaz ha ne gavont lec'h ebet, aze e vez gwelet n'int ket sikouret gant ar c'humunioù el lec'h ma'z eont da stekiñ ouzh an nor. Marteze n'int ket prest da lakaat o vugale en ul loch evel ma veze graet ganeomp peogwir a-wechoù e oa gwall tristik al lec'h ma veze plantet ar vugale. Bon, ar vugale oant ket maleurus, adalek ar mare ma vez graet mat war-dro ur bugel en em gav en e vleud. E gwirionez. Met bremañ eo diaes soñjal e vefe lakaet bugale en ur stal, stal ur c'higer da skouer, hag lakaet matalasennoù war al leur ha plantet ar vugale war al leur quoi, da gousket. Gwir eo, aze e vank da ziwan marteze tud hag a sikourfe 'Benn ar fin ar c'huzul-merañ hag ar burev. Hag eñ e klot Diwan neuze just war gant an amzer a-vremañ, lec'h ma zo nebeutoc'h a dud prest da reiñ youl, nerzh, amzer, 'vel pezh 'teus graet te er bloavezhioù Evel ur bern re all, ya. Hag ur bern tud all evel-just, hein, bloavezhioù 70, 80, met cheñchet 'neus ar bed, ma vije ba Diwan pe ba lec'h all, er c'hevredigezhioù all, hiziv an deiz e vez klevet e pep lec'h e vank tud, e vank tud a youl vat. Hag eñ e klot ar stumm-se, an doare-se d'ober gant an amzer a-vremañ. Ar stumm kevredigezhel ha tud a youl vat, gwir eo na glot ket ken mat bremañ eget er bloavezhioù 80. Met an deskadurezh a zo roet dezho a glot mat-tre evel-just, ar soubidigezh evidon a zo mil a-bouez, peogwir eo 'benn ar fin skolidi Diwan stlejerez tout ar re zo tont war-lerc'h. Ha gwelet 'vez bugale en hentadoù divyezhek o vont d'ar skolaj e Diwan. Hein, an dra-se e vez kavet alies. Met e-keñver ar spered ha tout, da'm soñj e vefe muioc'h da bed politikel kemer e karg penaos an departamantoù evit ar skolajoù hag ar c'humunioù evit ar skolioù, kemer e karg ar skolioù hag digeriñ an nor da Ziwan. Se vez klevet 'baoe 30 vloaz. Ya, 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 ya. Ha keit ha ma ne vo ket e gwirionez votet un dra bennak evit lavaret eo un deskadurezh 'benn ar fin ha deskadurezh ar brezhoneg ofisiel e vo start an traoù forzh penaos. Ha neuze peseurt amzer da zont evit ar skolioù-se hag a zo pil-paz abaoe tri, pevar, pemp bloaz? Da'm soñj ne chomin ket aze, se zo sur. N'ez in ket marteze ken buan. Nemet ma vefe aze tud a zivizfe en em lakaat e-barzh evit krouiñ ar skolioù-se. N'ouzon ket penaos, met gwir eo eo atav d'ar bed kevredigezhel, d'ar stourmerien e gwirionez e vez goulennet ober al labour. Met pa welan ar pezh zo bet graet el Liger-Atlantel da skouer, an dra-se a ziskouez pa vez youl an dud, ha se zo bet er bloavezhioù 2000, e vez tu d'ober. Met gwir eo 'vez gouestlet e vuhez, pe dek vloaz, pe 20 vloaz deus e buhez, evit lakaat an traoù da vont war-raok. Se zo sur. Ha kavet 'vo tu da prest d'ober an dra hiziv c'hoazh? Piv 'oar? Aze ne c'hellan ket lâr, met marteze omp e traoñ aze ur gwagenn bennak, met pa vez trawalc'h eo kaout daou pe dri den da, evit, evit ober an traoù ha sachañ tud, ha disachañ tud. Met se a c'hello dont adalek ar mare ma welin e vo e dañjer o skolioù. Ha pa welan ar burev a zo e 'm eus fiziañs memestra, met gwir eo Diwan en deus kroget bihan ha bremañ eo un embregerezh bras-tre hag an dra-se zo bet lavaret meur a wech da brezidant penaos Kuzul-rannvro Breizh, da lâret eo bremañ Loeiz Chesnay-Girard. Lavaret eo bet, met soñjit, Diwan a zo 'benn ar fin un embregerezh gant meur a gantad a implijidi hag aze eo ret kemer e kont hag ar rannvro a dlefe reiñ skoaziadoù kreñvoc'h marteze evit krouiñ ar skolioù zoken. Bezañ aze evit krouiñ ar skolioù n'eo ket nemetken evit ambroug anezho pa'z int krouet. Sañset n'eo ket labour ar rannvro, ar rannvro a ra war-dro al liseoù. Ya, Rak met war-dro ar re, ar ur re yaouankañ. politikerezh yezh a zo gant ar rannvro hag an dra-se a ya e-barzh ar politikerezh yezh. Ha pa vez lâret gant ar rannvro e ra he seizh gwellañ, n'eus ket moaien d'ober muioc'h. Trawalc'h eo divizout evidon. Goût a ran. Penaos traoù zo bet graet dija pa ne oa ket e gwirionez kefridi ar rannvro sañset. Met ar rannvro a c'hell dibab politikerezhioù disheñvel deus rannvroioù all. Hag an dra-se a c'hoarvez e lec'hioù all. Setu penaos a-walc'h eo votiñ un dra bennak evit lakaat un dra bennak da vont war-raok. Un diviz a zo graet, divizet o deus aze evit emrenerezh penaos Rannvro Breizh, gant ma vo al Liger-Atlantel ganto ouzhpenn, eh ben, tu zo d'ober ar memes tra o tivizout e c'hellfe bezañ da skouer penaos skolioù Diwan e pep kumun a c'houlenn ha reiñ ur skoazell n'ouzon ket penaos c'hoazh, met an dra-se a vez divizet. Emren eo koulskoude penaos an divizoù evit penaos ur rannvro, met ret eo kaout ar youl politikel evit se. Ha just war, aze n'eus cheñchet an traoù 'vez dek vloaz zo, 15 vloaz zo, 'voe c'hoazh deus dilennidi a ouie brezhoneg 'ba rannvro. Hiziv zo nebeut treut er puilh. Ya, ba muioc'h eget pa oan-me. Ret eo lâret an traoù. Dreist-holl en eil, en eil prantad. Bremañ e vez kavet memestra brezhonegerien e pep strollad. Hein. N'ouzon ket evit an tu dehou pellañ, peogwir n'o deus morse bet c'hoant anzav ma ouient brezhoneg, met ar re all o deus holl da nebeutañ ur brezhoneger pe ur vrezhonegerez pe zaou. Da lâret eo, 'benn ar fin, aze e c'hellont en em glevout evit votiñ pe pouezañ war o strollad evit votiñ un diviz bennak ha kinniget d'ar prezidant, pezh ne oa ket a-raok. Bremañ 'vez tu da gaozeal e penaos e pep dalc'h e brezhoneg ha bezañ jubennet war-eeun. Se zo koulskoude ur gounid a oa ket pa oan-me. Da lâret stourmet on moa evit se, met bon, betek ken eo veze degemeret 'vefe distaget ur frazenn pezhioù e brezhoneg nemetken. Ha bremañ 'vez ofisiel 'benn ar fin yezhoù Breizh e diabarzh penaos an dalc'h hag ar rannvro. Se zo koulskoude ur gounid ne oa ket. Bremañ, evidon, eo ret da tout ar vrezhonegerien hag a zo dilennet aze goulenn e vefe graet muioc'h war-zu ar c'helenn. Evel e soñjan e vije ret ivez kaout penaos un diviz war digeriñ magourioù. Gwir eo an dra-se a sell ouzh ar penaos ar c'hraf, marteze, met sellet a ra ivez ouzh tud ar vugale. Nemet tud ar vugale o deus ezhomm bezañ skoazellet. Graet 'vez dre ar politikerezh yezh, met me soñj eo ret ivez kaout an dra-se evel pal. Hag ar palioù a vo doujet ha graet gwelloc'h ma teu deus ar bed politikel. Peogwir pa vez un diviz politikel evit ar boblañs eo ofisiel. Ha te zo bet dilennet e-pad pell amzer ivez er rannvro, daou vandat eo teus bet tro d'ober. Ba, peseurt sell 'teus-te war al labour 'teus-te kaset da benn, pe 'teus ket bet tro da gas da benn ivez 'ba rannvro? Ma, ul labour ramzel e oa, hein, n'eus ket tu da lâr ar c'hontrol. Ret e oa bezañ war an dachenn, bezañ e-barzh ar bed politikel ivez. Desket em eus oc'h ober. Ur bed kri, didruez, drouk a-wechoù. Da lâret eo e rankit kaout ur pal. Hag ar pal-se oa evidon lakaat e plas penaos traoù ha n'hallvefe ket tu da zizober. P'eo deuet da vezañ an ofis ur framm publik, ha se zo bet ur gounid a-feson peogwir e oa ar benveg ofisiel kentañ e servij ar Vretoned hag ar Vretonezed. Da lâret eo e oa aze ar benveg e servij penaos ar strollegezhioù hag a felle dezho ober gant ar brezhoneg pe bezañ kuzuliet war ar brezhoneg. Ha se 'neus degaset a-benn ar fin ul lusk nevez, met gwir eo al labour war an dachenn a oa mil a-bouez. Mont e darempred gant an dud, selaou anezho, kompren anezho, kompren an diaesterioù a oa gante, mont davet ar pezh a raent hag ober ivez ar seizh gwellañ evit ma vefent sikouret gant moneiz ivez. Peogwir mat eo kontañ war ar youl vat, met ar stourmerien a ya da skuizhaat evel an holl, hag gwir eo pa vez lakaet tud gopret d'ober al labour e ya an traoù en un doare ingal war-raok. Met arabat koll ivez ar re a youl vat, peogwir int eo a-benn ar fin a zalc'h d'ar pal a oa bet lakaet. Setu, neuze eo ret kaout pep tra evit kas war-raok ha me soñj Hiziv an deiz ez eus bet graet ul labour, met n'eo ken nemet bezañ difraostet an hent. Ha pe, pe n'out ket deuet a-benn d'ober, da skouer? Eh ben, karet em befe, me, e vefe bet magourioù un tamm pep lec'h. Soñjal a ran eo a-bouez. Peogwir aze em eus gwelet e Roazhon, e Gwened hag e Naoned bugale erruet da zaou vloaz hanter tri bloaz a oa brezhonegerien vihan. Da lâret eo eo deus degemeret ar brezhoneg en un doare naturel, adalek o dri miz. Hag int bet lakaet er skolioù war-lerc'h evit 90 dre vras eus oute. Hag aze, ar skolaerien ba, a zegemere brezhonegerien vihan, giz ma vefen bet desavet e brezhoneg er gêr. Ha se zo ul labour dispar evit war-lerc'h sachañ ar vugale vihan a vez kaset un yezheg hepken gant bugale brezhonegerien divyezhek. Hag ar pal a oa evidon lakaat e plas d'an nebeutañ 50 vagouri, pezh 'meus ket graet. Met spi 'meus 'vo graet en dazont. Lakaat ivez penaos tout an tiez-kêr da vezañ emskiantek m'o deus, pe kumunioù vihan, m'o deus un hentad pe daou pe tri hentad disheñvel er gumun e tisacho koublajoù nevez evit en em staliañ ar gumun. Peogwir maered zo a lâre ya met gumun n'eus ket mui a vugale pe dost, perak digeriñ un hentad divyezhek da skouer pe ur skol Diwan. Met me 'm eus lâret dezhe, met ijinit ma grouit ur skol pe un hentad divyezhek e-barzh ur skol lec'h ma vez dija bugale, eh ben degaset 'vo tud hag a savo an ti kentoc'h en ho kumun eget er gumun e-kichen. Hag ar pezh a zo c'hoarvezet evit lod, 10 vloaz war-lerc'h o deus gwelet un 30 koublad bennak o tont davet ar gumun-se hag an holl o labourat e Brest, da skouer. Ha se zo skouerioù. Met petra vanke aze? Ul lañs, un nerzh, youl gant ar rannvro? Da'm soñj, ar rannvro ne gomz ket trawalc'h, ne vrud ket trawalc'h ar politikerezh yezh a vez ganti. Da lâret eo, evidon e rankfe ober kalz muioc'h a labour kehentiñ war an dra-se. Peogwir ur servij a zo aze, gwir eo, met n'hell ket ober pep tra. Bihan. Ya, bihan tout. Hag a gomz brezhoneg, gwir eo, met ne c'hell ket ober pep tra. Dija ober war-dro an teuliadoù, hag a zo o tont niverusoc'h-niverusañ evit goulenn skoaziadoù. Ret e vije kaout, 'benn ar fin, e servij kentiñ ar rannvro ul lodenn evit brudañ al labour a vez graet. Met just ar memes tra gant ar rektoriezh. Ar rektordi, 'benn ar fin, 'neus lâret ya, o graet 'vez bruderezh. Hag em eus lâret da tout ar rektored am eus gwelet, hag ar rektorez, pe oa unan ivez, ha na oa ket aes, met bon, labouret hon eus. Em eus lavaret dezho, met ne vez ket gwelet. Ret eo klask a-ratozh oa evel-just, met rannvro pa vez... A-ratozh? Ba evel-just. Ah ya, peogwir ar skolaerien divyezhek a fell dezho bezañ divyezhek e ret dezho mont da furchal penaos e-barzh ar rouedad ha kavout al linenn vat evit lakaat ur groaz evit dont da vezañ penaos war ar master ha tout, an dra-se zo n'eo ket lakaet a-wel bras-tre deuit da vezañ deuet da penaos da rektoriezh da vezañ penaos skolaer divyezhek, skolaerez divyezhek ha tout, nann, ar bruderezh vez graet kentoc'h gant an ofis, kentoc'h gant penaos ar c'hevredigezhioù pe vefe neuze divyezh, pe Diwan, pe penaos Diwaskell. Setu peogwir un anv nevez. Atav gant tud a-youl vat justamant, pe neuze gant ar framm publik. Hag evidon e vefe da Rannvro Breizh d'ober bep bloaz, da skouer, bruderezh evit tout ar pezh a vez graet e-keñver ar c'helenn, e-keñver ar stummañ, e-keñver tout ar pezh a vez kinniget hag a vez skoazellet gant ar Rannvro ouzhpenn. Met ne vez ket brudet a-walc'h gante. An dra zo drol, lâret eus meur a wech brudañ, brudañ, brudañ traoù. Petra eo ar riskl 'benn ar fin ma vo disoñjet ar brezhoneg gant ar Vretoned 'benn nebeut? Ya, justamant, ya, ya. Da lâret eo emaomp bon 200, 220 000 hein, a ra gant ar yezh bemdez. Marteze e vez 100 000 pe 200 000 bennak a oar ar brezhoneg met ne reont morse ganti hag gant ar yezh. Hag lod na ouzont ket pe a-boan 'vez graet tout an dra-se 'benn ar fin. Da lâret eo emaomp en ur bed, bedig marteze, hag a vije ret digeriñ. Pa welan tout ar festivalioù a zo e Breizh, an holl a rankfe ober gant ar brezhoneg ivez. Peogwir 'vo kavet brezhonegerien e pep lec'h bremañ. Skolioù zo e pep lec'h war ar pemp departamant. An dra-se a rankfe penaos bezañ naturel implij ar brezhoneg. Ha perak Da lâret eo nac'het gant ar festivalioù da skouer hag a zo tout sikouret Ah, on o deus. gant ar rannvro? Non, mais ret eo, mais an dra-se, ah non, arabat, arabat spontañ an douristed, mais an douristed a zo laouen kenañ. Gwelet brezhoneg skrivet, brezhoneg klevet, hag e lâront, oh sell, penaos 'vez lavaret kenavo, pe penaos 'vez goulennet ur banne bier pe ur banne dour, tout an dra zo traoù naturel evito. Peogwir er broioù all en Europa d'an nebeutañ, hag e lec'h all, 'vez d'an nebeutañ divyezhek ma n'eo ket teryezhek an dud. Hag e Bro-C'hall emaomp aze dindan ul linenn hag arabat tremen e-biou kwa. Met n'eo ket posupl. Pep festival a rankfe ober, da skouer, komz a rin deus ar gouelioù etrekeltiek a zo oc'h erruout e miz Eust, ba evidon ne vez ket graet a-walc'h gant ar brezhoneg. Sinet o deus ya d'ar brezhoneg, met n'eo ket trawalc'h lakaat un etiketenn bennak. Privezioù. Ya, da skouer, pe penaos komz ouzh ar mikro ur wech an amzer evit kinnig ar strolladoù, evit lavarout e reont gant ar brezhoneg, ar gelaouennig a rankfe bezañ divyezhek en un doare naturel. Ha tud Kembre, Iwerzhon pe Skos a gavfe se, met brav zoken. Hag se zo ur youl iskis. Da lavarout eo aon. Aon o deus deus ar yezh. Pezh e Pempoull, da skouer, ar festival-mañ, hini ar martoloded, a zo divyezhek penn-da-benn. Hag bez' o deus bet neuze... Ha kollet o deus tud 'blam da se? Eh ben ket, justamant. Eh ben non. Mais souezhus-tre eo an darempred, quoi. Neuze pa vez klevet, oh ya, mais labourat a reomp gant tud Pariz. Ha neuze? Ma vez roet an urzh dezhe d'ober gant an div yezh, e rin gant an div yezh. Penaos e welez an traoù da skouer, da skouer te hag a zo chom 'baoe pell 'ba 'ba Roazhon? Ya. Penaos e welez an traoù gant ti-kêr Roazhon? Penaos evit unan hag a zo tont da chom, un den nevez tont da chom e Roazhon, penaos e ouio ez eus eus ur yezh zoken, deus ar brezhoneg 'ba 'ba Breizh? Ya. Ne vez ket klevet, ne vez ket diskouezet. Pa yer da Dolosa, da skouer, d'ar metro, vez klevet, klevet ya. An oioù ar stasionoù e galleg hag e okitaneg. Ya, ur blijadur. Ur blijadur amañ e Roazhon, n'eus ket. Ket. Hag goulennet oa bet da vare Edmond Hervé, hag penaos evito oa penaos e lâret a ren e sklaer e oa kêr-benn Breizh, neuze e oa degemeret ar brezhoneg ha tout, sikouret e veze dija gant an ti-kêr, skolioù Diwan, sikouret e veze an hentadoù divyezhek a oa aze, prevez pe publik, evit bon ur skoaziad a oa evit ar gevredigezh kerent hag evit Diwan evit mont en-dro zoken. Met evit lakaat war-wel ar brezhoneg eo bet ret sinañ ar garta Ya. P'eo bet sinet ar garta Ya d'ar brezhoneg gant Edmond Hervé, asantet en deus lakaat ar brezhoneg war-wel e lec'hioù arouezel 'benn ar fin. Met en, neuze evit ar metro, en ti-gar hag war plachenn Tachenn-Veurzh. Tachenn de Gaulle bremañ. Mais setu tout. Hag e diabarzh an ti-kêr, ha n'eus ket pell bremañ straedoù Roazhon evit ar brasañ niver a zo divyezhek. Met penaos lakaat brezhoneg penaos da vezañ klevet er metro a vefe mil a bouez. Hag A blam de bean e vez ket graet neuze. Eh Blam ben de bean ne justement, gredont ket ne ober. gredont ket en ober. Se zo souezhus a-walc'h. An dra bennak zo chomet stanket ba Stanket. pennoù ar Vretoned. Ya, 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 ya. Pa welit bremañ brezhoneg er maezioù frank, champ libre, pa welit brezhoneg e mirdi Breizh, n'eo ket war-raok war-lerc'h. Da lâret eo graet o deus o labour, pik echu. Ma nann, ur yezh a ziorren atav. Hag muioc'h-mui a vugale a vo 1000 a zo penaos skoliatet memestra e kêr Roazhon hag a vez lavaret kêr-benn rannvro Breizh, peogwir Naoned 'vije ket laouen ma lârfen kêr-benn Breizh, met gwir eo aze e rankfen bezañ lorc'h eno lakaat ar brezhoneg war-wel. N'eus ket hag dilennidi zo zoken, an hini e karg a zo deus Katalonia memestra, e karg politikerezhiezh ti-kêr Roazhon, hag a zo o stourm er mare-mañ evit lakaat muioc'h a vrezhoneg. Un diouer a goustiañs nag eo benn ar fin. Er bloavezhioù 70 80 e oa koustiañs c'hoazh peogwir e oa bev-mat, bev-beug ar yezh e-touez ar bobl. Ya, 600, 700 mil a dud a gomze brezhoneg bemdez. Ya. Ha 30 vloaz war-lerc'h, ma n'eo ket 40. 40 vloaz. Peseurt disoc'h, petra chom deus ar bourbouilh-se? N'eo ket em memes hini, gwir eo. Lod a lavar marv eo an Emsav, evit lavaret an traoù sklaer. Da lâret eo, evidon-me, o ret krouiñ un nerzh nevez. Penaos ha piv a raio, n'ouzon ket. Met an nerzh nevez-se a vo ezhomm outi evit mont war-raok. Se zo sur. Hag ar yaouankiz a zo o tont bremañ a ranko kompren n'o devo ket pep tra nemet o c'houlenn. Da lâret eo e vo ret labourat evit se. Gwelet a reomp an dra-se war bed an embann. Gwelet a reomp an dra-se war bed ar c'hleweled. Gwelet a reomp war ar radio, tud yaouank a ya e-barzh ha tout. Met evit lieskementiñ tout ar pezh a vez graet bremañ vo ret kaout ur youl nevez hag un nerzh nevez. Ur youl nevez ha ma trahe ur plas dishañval nevez d'ar brezhoneg. Er bloavezhioù 70, 80 peus stourmet evit kaout ar memes plas benn fin ar brezhoneg hag e galleg, kaout radio publik e brezhoneg, kaout un tele publik e brezhoneg, kaout skolioù dre soubidigezh publik, se oa ar pal hein, gant Diwan, e brezhoneg ivez, kaout ar memes buhez e brezhoneg eget ma oa e galleg. 40 vloaz war-lerc'h, petra soñj dit eus an dra-se? Un ure e oa? Ur pal. Un hunvre an ket re. War seurt palioù da lâret eo ne gredan evel Sant Thomas nemet ar pezh a welan hag a glevan. Hag me soñj koulskoude ez eus bet graet araokadennoù pa welit e vez 110 levr da skouer evit an embann. 110, 120, 130 Bep bloaz. Bep bloaz o tont er-maez. Nemet mankoù a zo. Da lâret eo evit ar grennarded, da skouer, e vank leun a draoù. Setu perak eo ret mont ivez war-zu an teknologiezhioù nevez. Peogwir tout ar yaouankiz aze a guita muioc'h-mui ar skramm da skouer ivez, a guita al levr evit mont e-barzh bon, lec'hiennoù a bep seurt hag poelladoù a bep seurt evit a bevareont dre an teknologiezhioù Ne vo nevez. ket moaien da dreiñ pep tra e brezhoneg. Nann, ret eo krouiñ e brezhoneg. N'eo ket treiñ nemetken. Ret eo krouiñ. Hag aze hon eus tud yaouank da'm soñj a zo gouest da grouiñ. Met ret eo reiñ ar c'hoant dezhe, da lâret eo peadra da goprañ anezhe. Peogwir seurt labour a zo koulskoude ul labour arbennik hag a vicher. Da lâret eo e vefe ret deomp kaout rouedadoù a-bezh evit labourat e brezhoneg, evit ar brezhoneg, en teknologiezhioù nevez, se zo anat. Hag evit mont e pep lec'h ivez, peogwir pep ti-kêr a rankfe da skouer kaout un arbennigour pe un arbennigourez a labourfe e brezhoneg hag a zgroufe ul lec'hienn e brezhoneg ivez hag a sikourfe E tout intrudu a vez degaset e brezhoneg. Tout an dra-se ur bed, ur bed nevez a zo da grouiñ 'benn ar fin. Met n'eo ket marv an hini zo bet savet gant ar rummadoù a-raok, peogwir emaomp erruet d'an trede a-benn nebeut ar pevare rummad, ma gontomp dre 20 vloaz, hag ar re-se a ranko bezañ aliet, sikouret. Me soñj ez eus bet aze ur c'hwitadenn war skol-veur ar re yaouank pa oa bet krouet gant Kuzul Sevenadurel Breizh skol-veur ar re yaouank e-pad penaos ur sizhunvezh. Ennañ. Hein? E, graet eo bet e-pad un dek vloaz bennak nemetken. Hag aze e teue tud yaouank ha klevet em eus war-lerc'h tud o lâret me tremenet on dre skol-veur ar re yaouank hag aze em eus klevet traoù n'am boa biken james klevet quoi. Penaos petra oa ar c'hleweled, petra oa an embann, petra oa istor Breizh e gwirionez, petra oa ar brederouriezh e brezhoneg, petra oa an endro, penaos e oa tu da labourat evit an endro e brezhoneg ha tout. Ha tout ar re-se, 'benn ar fin, ha kantadoù a dud yaouank hag a zo deuet aze eh o deus krouet un dra bennak war-lerc'h. Met se oa er bloavezhioù fin an ugentvet ha penn-kentañ an un warn-ugentvet kantved. Hag an dra-se a vank ivez. Lec'hioù evit a-benn ar fin reiñ koustiañs d'ar re yaouank int gouest d'ober int ivez, int gouest da grouiñ, int gouest da sevel traoù. Marteze n'eo ket bet roet ur plas bras a-walc'h dezhe. An dra-se zo drol peogwir pa glevan, pa selaouan ac'hanout aze, e welomp mat en ur mod penaos tout pezh 'peus goulennet er bloavezhioù 80 a zo bet roet 'benn ar fin rezuvet matre, met hiziv ez eus deus panelloù brezhon e tost e pep lec'h, e pep ti-kêr pe dost, war an hechoù departamant peurliesañ ha bremañ muioc'h-mui war war hechoù Bro-C'hall, war an hechoù tizh. E vez e vezont gwelet muioc'h-mui. Se zo bet gounezet. A-fet embann kant, kant dek levr bennak bep bloaz, ba n'eo ket netra kennebeut. Non, n'eo ket netra. A-fet klevelet e vez produet bep bloaz muioc'h evit kant eurvezh, gav din, a programmoù e brezhoneg, pezh n'eo ket netra bar bed a-vremañ. A-fet plas ar brezhoneg en deskadurezh Stad, cheu zo bepred bep bloaz en distro-skol, met mont a ra war-raok memes tra. Bremañ zo kaoz da gaout 30 000 bugel er bloavezh da zont e-barzh ar skolioù. 'Benn fin, tout se zo bet gounezet, ha bremañ zo memes ar wechioù a bep seurt. Ur strollad kanerien evit an Eurovision, da skouer, hag a gane brezhoneg. Ar wechoù mod-se, ar wechoù mod-se zo, met mankout a ra un dra bennak. Petra vank? Ba justamant evit komz eus Alvan hag Aes a zo bet memestra e Turin evit penaos ar genstrivadeg Eurovision, pezh a zo un arouez a ro spi en dazont e oa lorc'h e Breizh, er Vretoned, e vefe ur strollad a gane e brezhoneg hag a oa lakaet war-wel en Europa a-bezh. Ha se 'neus graet ur seurt un tamm ur seurt elektrochoc 'vo lâret evel ma oa bet graet gant Alan Stivell pa oa bet en Olympia. Da lâret eo ar yaouankiz aze am eus gwelet bugale krennarded o lârout Waouh penaos ur strollad a ya betek an Eurovision, betek Turin hag ouzhpenn-se e kanin e brezhoneg hag an holl o teskiñ ar c'homzoù. Hag an arouez-se a c'hello degas ur yaouankiz davet ar stourm 'benn ar fin pe an emskiantegezh d'an nebeutañ e vez deus ar brezhoneg ur yezh damm lakaomp ofisiel. Da lâret eo degemeret eo bet en Eurovision, perak ne vefe ket degemeret e lec'h all? Peogwir bez' e oas o lavarout diouzhtu penaos e-keñver ar c'helenn ne lârfen ket eo gounid an traoù aze peogwir em eus stourmet pa oan er rannvro evit displegañ d'ar rektor an doare stummañ a veze graet d'an danvez-skolaerien na oa ket don a-walc'h, na oa ket kreñv a-walc'h, na oa ket Spis a-walc'h evit pep danvez skolaer. Da lâret eo, 'moa lâret dezhañ da gentañ e oa ret kaout meur a lec'h e Breizh. Ne oa ket trawalc'h deus an Brieg evit an hentad divyezhek. Evit kelenn da'm soñj dont a reont a-benn evit Diwan da stummañ mat o skolaerien, nemet evit an hentad divyezhek publik e vez ur gudenn memestra, ne vez ket graet a-walc'h gant ar brezhoneg 'pad o stummadur. Abalamour da se ez eus un dalc'h gant al live brezhoneg. Setu. Hag daoust ma lavarin ya met penaos n'int ket gouest da oar tout, me me'm eus lâret, met n'eo ket dre o faot dezhe, dre o faot deoc'h eo, peogwir ne gasit ket anezho davet ar brezhoneg, kelennet e vezont e galleg, ha goude e vez lavaret dezho kelenn e brezhoneg war-eeun. Neuze aze ez eus ur mank hag em eus lavaret e oa ret staliañ e Brest, e Sant-Brieg hag e Roazhon ma felle dezho kaout trawalc'h ivez a danvez skolaerien. Peogwir kas n'eo tout da Sant-Brieg pa vez ken bras Breizh. Ret eo gwelet e penaos en Euskadi pe en Elzas pe e Katalonia penaos penaos an niver a dud a zo kalz bihanoc'h. E Breizh emaomp pemp milion 500 pe dost. An dachenn a zo ledan-kenañ ha ret eo mont da gerc'hat ar re yaouank lec'h m'emaint. Ha ma vez e Brest hag e Roazhon, sur on e vo daougementet da nebeutañ an danvez skolaerien. Oa ket ur fazi just war kemmeskañ atoù pa vez lakaet ar gaoz war ar brezhoneg Breizh-Izel ha Breizh-Uhel. O c'hoût emañ ar pep brasañ deus ar re a oar brezhoneg o chom e Breizh-Izel memestra. Ya, met ar re yaouank hag a ya war o studi a ya ba Brest pe Roazhon. Bon, lod a ya e Gwened, an Oriant pe Quimper evit... Ya, met pa vez embannet stadegoù Ah ya. D'ur stu eo bihanoc'h skañvoc'h ar stadegoù war Breizh a-bezh, ouzhpenn-se Breizh pemp departamant. O rout ez eus memes tra disheñvel ar sifroù etre Breizh-Izel ha Breizh-Uhel. Ya, met goulennoù a zo kement e Breizh-Uhel memestra. Hag da'm soñj e vefe digoret kalz muioc'h a skolioù pe a hentadoù divyezhek ma vefe trawalc'h a skolaerien. Ret eo goût betek ma errufen e 2010 e rannvro Breizh ne veze ket asantet digeriñ hentadoù divyezhek en Il-ha-Gwilen peogwir ne oa ket trawalc'h a skolaerien sañset. Pezh a oa faos. Leun a c'houlenne bevañ e Roazhon pe e Sant-Maloù pe Gwitreg pe Felger. Da lâret eo aze e oa tud a oa prest d'en ober met e vezent kaset en tu all kwa. Hag er c'hornôg a blije dezho marteze, met o vuhez o doa c'hoant ober ba e-lec'h m'o doa dibabet 'benn ar fin. Nann, evidon n'eo ket se ar gudenn. Ar gudenn a zo eo ret kinnig ar muiañ posupl a lec'hioù. An deskadurezh katolik n'eus komprenet peogwir int abaoe daou vloaz a ginnig tri lec'h evit stummañ o skolaerien, e Gwened, e Brest hag e Roazhon. Ha n'o devez kement a ziaesterioù da gaout 'benn ar fin danvez skolaerien, nemet gant an dregantad a vez kinniget dezho gant ar rektordi. Se zo un afer all. Peseurt plas, 'benn fin, evit echuiñ evit ar brezhoneg en amzer da zont? Gwell ar mat vo ket gounezet war pep tachenn. Ha peseurt plas 'noa ar brezhoneg en amzer da zont 'ba Breizh? Hag eñ e vo keñver-ha-keñver gant ar galleg, evel ar pezh 'peus ureet ha goulennet. Goulennet kentoc'h, ya. 40 vloaz zo. Ya. Petramant ur plas dister, dishañval en ur bed kompliket, en ur bed lec'h ma vez kemmesket ar boblañs, evel-just eus lâr ar re yaouank zo vont da chom lod deus outo 'ba Roazhon, lec'h ma oa ket komzet brezhoneg kement-se betek ar c'hantved paseet. Setu kompliket ar bed a-fet poblañs, a-fet tud o tont da zont e Breizh ivez, a-fet pezh a reomp bemdez gant ar rouedajoù sokial, gant ar yezhoù all, komz saozneg, mont deus un tem, un dachenn d'eben buan buan-tre. Peseurt plas 'vit ar brezhoneg 'ba tout se peogwir vo ket memes mod hag ar galleg? Ne vo ket memes mod hag ar galleg anat eo. Hag ar galleg n'eus da ziwall ouzh ar saozneg. forzh penaos, hein, peogwir kalz a embregerezhioù bremañ a labour e saozneg. Hag al langach a zo e hanter saozneget un tamm pep lec'h, hag pa vez sellet war Netflix gant an dud, lod a sell e saozneg ivez. E saozneg, ya, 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 ya. Hag ar re yaouank bremañ evito eo naturel bezañ en e vleud e saozneg, pezh ne oa ket er rummadoù a-raok, peogwir e veze kentoc'h drailhet saozneg eget komzet saozneg. Met evit ar brezhoneg, da'm soñj bremañ, eo ret respont d'ar goulenn lec'h m'emañ. Gwir eo e vo ret derc'hel ha ne garfen ket 'vefe Gaeltacht evel en Iwerzhon. Da lâret eo anat eo e vo ret stourm evit ma vefe ar brezhoneg ken ofisiel ouzh ar galleg. Se zo pezh a vank 'benn fin. Evel-just. Se eo a vank. Hag pa vez lavaret e pep manifestadeg forzh pehini 'vefe brezhoneg ofisiel hiziv an deiz, n'eo ket evit netra. Da lâret eo gouzout a reomp eo e-giz-se e teuimp a-benn. Ha n'eo ket evit dilezel pe tufañ war ar galleg, n'eo ket gwir. Tout an dud a zo gouest da gaozeal galleg ha zoken... Mais he vo respontet deoc'h, me moaien zo deoc'h kas o ho pugale d'ur skol brezhonek, panelloù divyezhek zo pep lec'h, abadennoù tele zo brezhonek, petra vank deoc'h? Petra cheñchfe ar fed ma vije ofisiel? Ba, adalek ar mare ma vefe ofisiel ar brezhoneg, vefe kinniget e forzh peseurt skol e Breizh un deskadurezh e brezhoneg pe kentelioù brezhoneg d'an nebeutañ. Da lâret eo e vefe penaos naturel labourat evel ma vez graet koulskoude gant ouzhpenn 1500 den bremañ hiziv an deiz e brezhoneg, ma vefe naturel mont da gelenn e brezhoneg pe brezhoneg, vefe naturel kavout c'hoariva brezhoneg e forzh peseurt sal penaos a vefe d'ar stad, gwirionez, mont penaos war an arzoù pe mont war forzh petra a vefe, a vefe graet gant ar brezhoneg kement ha gant ar galleg. Met evit-se, evel-just, eo ret d'ar brezhoneg bezañ ofisiel, anat eo. Hag se zo ur stourm politikel hag a c'hell mont pell, met ret e vo d'an dud penaos en em lakaat er jeu hag muioc'h-mui a bolitikerourion a vo hag a vo brezhoneger pe brezhonegerez a vo 'benn ar fin o c'houlenn seurt pal da lâret eo brezhoneg ofisiel er vro. Setu. La rez ret d'an dud muioc'h-mui a dud 'n em lak 'bar jeu mont da vanifestiñ en ur bed lec'h ma ne ya ket mui an dud pe nebeutoc'h 'vit an hanter da votiñ, lec'h manifestadegoù meur n'eus ket mui, lec'h ma vez gounezet traoù 'ba Bro-C'hall pa vez drailhet, pezh zo bet gant ar jiletennoù melen da skouer, pe memes 'ba Korsika gant ar re yaouank n'eus ket ken pell zo. Penaos ober just war lec'h ma ne gredont ket mui an dud 'bar politikerezh? Penaos lakaat anezho da vanifestiñ da c'houl ur statud ofisiel evit ar brezhoneg? Aze, n'on ket gouest da respont evit ar rummadoù o tont. Hein. Tout ar pezh a c'hellan lavar eo, lavaret dezhe eo ne vez graet nemet an traoù pa greder enno. Hag dezho da grediñ en o yezh, dezho da grediñ en dazont, ha dezho d'ober ar pezh a zo ret evit ma teufe da wir. Ha fur ha bras a-walc'h e Stad Bro-C'hall evit kompren an dra-se hep feulster? Ah, se n'ouzon ket. Jacobin e chom. Adkreizennet eo bet kalz a draoù. Pa lâren e oan o tigreizennañ pep tra, ar c'hontrol mik a zo c'hoarvezet. Setu perak e lâran ret e vo deomp kaout politikourion paotr pe plac'h a yafe davet ar politikerezh, da lâret eo e vefent dilennet kannaded, kannadezed, kuzulierien rannvro, kuzulierien departamant, maerez pe maer e pep kumun 'vefe penaos kar o yezh hag a rafe gant ar brezhoneg. Gwelet 'vez ne c'hell ar yezh mont war-raok nemet dre bevañ dija ar yezh. N'eus nemet evel-se e teuimp a-benn. Met bon, an dra-se zo, 'benn ar fin, an dazont a zo etre daouarn ar yaouankiz hag dezho da welet penaos e welont an dazont ha penaos e e fell dezho peseurt Breizh o deus c'hoant ober en dazont. Ha te just war benn fin ar memes goulenn eget ar penn kentañ, petra eo da sell ar pezh 'teus graet? Ah ben, karet em bije ober kalz muioc'h, met bon ul lodenn am eus kemeret hag ha n'eo ket echu. Peogwir da'm soñj pa vezer stourmer pe stourmerez n'eus leve ebet. Ar pal a zo mont war-raok.